Pak Ustaz, sekiranya kita ingin meminta pertolongan daripada Allah, cara bertawasul, dengan cara bertawasul, bagaimana caranya Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, sebagaimana karamah atau keramat tadi wujud, tawasul juga wujud. Tawasul maknanya melakukan sesuatu perkara yang diredai oleh Allah sebelum kita meminta, supaya permintaan kita cepat dikabulkan. Cuma tawasul terbagi dua. Ada tawasul masyru', ada tawasul mamnu'. Tawasul masyru', tawasul yang dibenarkan, yang dibolehkan, yang dianjurkan. Jenis kedua tawasul. Nah, karena ini ada kaitan dengan akidah, ada kaitan dengan ibadat, iaitu doa, kita hanya perlu tahu apa yang datang dari Nabi. Sebab akidah dan ibadat tidak boleh direka-reka. Tawasul yang dibolehkan dan digalakkan ada 3 saja. Menyebut banyak-banyak nama Allah sebelum kita meminta kepada Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, irhamni. Ya Allah, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, kasihilah dan sayangilah daku. Itu betul. Panggil nama-nama Allah. Allah pun telah menyebut pada surat Al-A'raf ayat 179, Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki al-asma'ul husna. Oleh sebab itu panggillah aku dengan menyebut nama-nama aku. Ya Razzaq urzuqni. Ya Latif ultufni. Wahai Allah yang Maha Pemberi rezeki, limpahkanlah rezekimu padaku. Wahai Allah yang Maha lemah lembut, lembutkanlah hatiku. Termasuk Ya Bari tadi. Itu satu. Dan contoh yang paling bagus dalam bab ini, kita minta pada Allah ihdinas siratal mustaqim dalam surat Al-Fatihah. Betul tak itu doa? Yes. Tapi 7 nama Allah kita dah sebut sebelumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamd. Rabb. 2 lagi, 4. Ar-Rahmanirrahim, 2 lagi, jadi 6. Malik Yaumiddin, Malik juga nama Allah. Kemudian kita ikuti dengan tunjuki kami jalan yang lurus. Setelah 7 nama Allah kita sebut. Begitu kata ulama akidah dan ulama tafsir. Tawasul yang betul. Tawasul yang betul yang digalakkan yang kedua, iaitu bertawasul dengan amal-amal saleh kita. Ya Allah, ya Tuhanku, sejak baligh aku tidak pernah meninggalkan salatku 5 kali sehari semalam. Ya Allah, sejak daripada umur 20, aku tak pernah meninggalkan puasa sunat Senin dan Khamis. Ya Allah, adalah menjadi amalanku qiyamul lail, tahajud dan witir setiap malam, kecuali jika aku tertidur atau terlupa. Oleh sebab itu, dengan berkat amal-amal salehku itu,
Selamatkanlah suamiku yang pergi umrah supaya pergi dan balik dalam keadaan selamat. Terangkanlah hati anakku yang akan mengikuti peperiksaan SPM minggu hadapan sehingga boleh menjawab semua soalan. Itu permintaan, tapi kita sebut dulu dengan nama-nama Allah. Bukan, kita sebut dulu amal-amal saleh kita. Menyebut amal saleh yang kita buat pada Allah boleh. Yang tak boleh ini menyebut amal saleh kita kepada orang lain. Nah, contoh dalam bab ini dalam surat Al-Fatihah, apa dia? Sebelum ihdinas siratal mustaqim. Statement kita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau saja, ya Allah, kami beribadat. Dan hanya kepada Engkau saja, ya Allah, kami memohon pertolongan. Betul tak? Itu mengandung amalan kita, sikap kita, tidak menyembah kecuali hanya pada Allah. Amal saleh tak? Memohon tidak kepada yang lain kecuali memohon hanya pada Allah. Betul tak? Semua itu dalam kategori amal saleh, kata ulama tafsir dan ulama akidah. Dan kedua-duanya ada di dalam surat Al-Fatihah. Pertama, bertawasul melalui nama-nama Allah. Yang kedua, bertawasul dengan amal sendiri. Nah, yang ketiga, masih hidup. Pak Ustaz, suami saya masuk ward. Sekarang di ICU. Tolong doa, Pak Ustaz. Pak Ustaz, 3 hari lagi saya akan dioperasi. Ustaz, beberapa hari lagi saya akan buat bypass. Tolong doa, Pak Ustaz. Boleh hukumnya. Tapi dengan syarat, orang yang kita minta berdoa itu masih hidup. Bukan orang yang sudah mati. Demikianlah secara ringkas tentang tawasul yang dibolehkan. Selain yang 3 ini, tawasul al-asma'ul husna, tawasul dengan amal saleh, tawasul melalui doa orang yang masih hidup. Selain itu, para ulama berbeza pendapat. Sebab tidak ada dalil yang tepat datang dari Nabi. Lebih-lebih lagi bertawasul dengan menyebut orang-orang yang sudah meninggal dunia. Berkat Syekh Abdul Qadir Jalani, berkat ini, datang ke kuburan-kuburan keramat. Hei orang alim, engkau orang yang banyak amal, tolonglah sampai doa kami kepada Allah. Jangankan orang alim, kepada Rasul pun tak boleh. Tak boleh. Tapi ketika baginda wafat, ketika baginda masih hidup, boleh. Coba perhatikan amal Umar ibn Khattab ketika Madinah dilanda kemarau. Umar ibn Khattab tidak pergi ke kuburan Nabi. Tapi yang masih hidup angkelnya yang bernama Abbas. Apa kata Umar? Dulu ketika Madinah kemarau panjang, aku datangi Rasul minta tolong doakan. Kami buat salat istisqa. Minta hujan. Hujan pun turun. Sekarang baginda telah wafat. Wahai Abbas, engkau adalah angkelnya. Tolong doakan untuk kami. Abbas pun berdoa, tak lama kemudian datang hujan. Mengapa Umar minta doa kepada Abbas? Jawabnya, Abbas ketika itu masih hidup. Mengapa Umar tidak pergi ke kuburan Nabi? Karena orang yang sudah meninggal dunia, kita tak boleh lagi bertawasul dengan mereka. Nabi saja tak boleh, apalagi para wali. Sebabnya amalan setengah-setengah orang-orang kita
pergi ke kuburan anu, kononnya itu kuburan nabi ini, sekedar ziarah okey. Tapi sampai minta-minta di situ tak boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan pertanyaan berikut. Ustaz, 2 cucu boy, baby boy. 2 cucu lelaki saya tidak akikah sebab parentnya tidak mampu. Cucu sekarang umurnya dah 20 tahun. Boleh tak saya sebagai neneknya buat akikah untuk mereka? 2 ekorkah setiap orang atau boleh 1 ekor? Pertama, Ustaz ingin jawab. Bila sepatutnya akikah dilakukan? Kita dah bahas pada hari Sabtu yang lalu. Pada umur baby 7 hari atau 14 hari atau 21 hari atau 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan. Itu yang paling baik. Malah ada ulama mengatakan selagi mereka belum baligh. Ketika umur 7 tahun, 10 tahun masih boleh. Tapi 20 tahun maknanya mereka sudah baligh, dah tak lagi disyariatkan atau digalakkan akikah untuk mereka. Tak usah kita kesali sebab akikah hukumnya hanya sunat. Tidak ada yang mengatakan wajib. Kemudian bila ditanya perlu 2 ekor kah? Yes, kita sudah jelaskan untuk baby boy sebaiknya 2 ekor. Tapi 1 ekor pun boleh. Sebagaimana yang Rasulullah lakukan untuk cucunya. 1 ekor untuk Hasan dan 1 ekor untuk Husain. Tapi cucu yang sudah umur 20 sebaiknya jangan. Yang kedua, jika kita tahu parent tak buat akikah masa kecil, apakah karena tidak mampu atau karena jahil, bolehkah sekarang kita buat akikah untuk diri sendiri? Diri sendiri biasanya umur 20, 25, 30. Tak perlu. Sebab akikah itu adalah amalan ibu bapa atau atuk nenek untuk kita, bukan untuk diri sendiri. Berbeza dengan korban hari raya haji, itu lain. Tapi akikah itu perlakuan orang lain terhadap kita. Yang ketiga, yang selanjutnya, yang terakhir, yang keempat. Korban kambing beza dengan korban lembu. Begitu juga onta. 1 ekor kambing untuk 1 sahibul korban, sedangkan seekor lembu atau onta boleh untuk 7 orang kongsi, boleh share. Semua kita tahu. Sama ada untuk dam haji atau untuk korban hari raya haji. Kambing 1 ekor. 1 orang tak boleh seekor kambing untuk 7 orang. Yang boleh itu untuk binatang yang besar. Lembu ke atau onta boleh share 7 orang. Pertanyaannya, boleh tak korban keluar negara? Sebab ada yang mengatakan mesti dalam negara. Dan disebut pula kita korban untuk luar negara karena murahnya. Apalagi share
seekor onta atau lembu untuk 7 orang jauh berbeza dengan harga sama ada seekor kambing atau seekor lembu tempatan. Boleh tak Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Korbannya sah. Walaupun kita tidak nafikan. Pertama, sebab orang-orang susah dalam negeri mesti kita dahulukan. Tapi atas sebab-sebab tertentu, seekor kambing sampai 700-800 ringgit. Di luar negara, satu kambing 300 ringgit. Bila share pula, mungkin dapat 250 untuk satu bahagian lembu atau onta. Yang di sini pula, bila share, boleh mencecah sampai 700. Kita tidak ada duit. Lalu kita share untuk luar negara. Sama ada Kamboja, Vietnam, atau di Syria, atau di mana saja. Jawab ringkas dari Ustaz, hukumnya boleh dan terima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah berfirman dalam surat At-Taghabun, Allah mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Ayat second last dari surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita akhiri dengan doa. Sebelum itu sekali lagi